So billionaire. Ɛ jɛn. So that's why Trump ni ŋuan lukɛ Trump, Trump ɛ thok bac guan kueth kɛ comedian. So I like him. Kɛ jɛn latdɛ jɛ mɛn latdɛ mɛn lo̱k bɛ lat kä bɛ la lɛt. Ɛ jɛ lo̱k ɛ Trump. So mi guiy jɛ go̱o̱r bɛ ti diaal ciec mi lo̱k ɛ Trump lo̱ŋ kɛ jɛn ni immigrant ni tin bi illegally. Cikɛ mi ji̱ ci kɛn crime bi kɛn commit kä United States ba kɛ deport kɛn diaal. Ɛŋu kulɛ jiɛk ɔ? I support that. Mi bi kä United States legally kɛ illegally diri ben ko bi la ni criminal activity ko nɛnɛ bi thor biɛl kual bi yio̱w kual lɛ di nyiŋ cuäär kä ba ji̱ yiɛn ŋi̱c kɔn yiɛn kä United States guɔth mɛ kiɛ Western world lɛ very expensive. Ti ni di ŋuan taxpayer ti lɛt pay kɛn gua̱a̱th tɔ̱ ji̱ thi̱n pay kɛn ka̱r rɔ di ci ŋäc. Ko jiɛl kä Western world gua̱a̱th mɛ very good, very clean. Mi̱th kɛ kuän wi̱i̱ duel wal. Nɛy den pay gua̱a̱th tɔ̱ kä duk kɛ taxpayer nɛy den lɛt tin kan kɛ tax ni kiɛn kɛn pay tax tɔn kɛn pay yio̱w tɔn, you don't even know. Maybe i̱ wi̱i̱ mɛ ɛ cik opportunity ci jek bi lan criminal activity bi nɛnɛ ba ji̱ yiɛn nɛk naath kual thor biɛli kual yio̱w kual biɛni wi̱i̱ kä muɔɔl bi tax diɛn woc dan la bi barcode bi woc bi raar bi cuk la bi raar. Tɔ̱tɔ̱ mäthi kɛ tap kɔk tap. Kä bi kä United States ɛ bec mëë dan ca yin ɣän la gat mi tɔt kiɛ bi kɛ bi illegal ci ben ci mɛk and then bi lan criminal activity. Ma ti US government tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ba yɛ dhil clean ba jɛ luɔc jɔk ku mëë bekɛ ji̱ ci kui̱c. Wi̱c mëë ram mi tekɛ bi rɛy mi ci ben thi̱n. Ji̱n bi ro̱o̱d lɛ dikɛ kɛ bi ciɛ muɔr bi lɛ dikɛ bi la di bi gɔaa back. Bi yio̱w bikɛ mɛk mi ci duel gɔ̱r go̱r. Ku duel gɔ̱r ni guurɛ kɛ yio̱w mi ci thuɔk gɔ̱r bi go̱r yio̱w mi ci dhɔŋ ni yio̱w go̱r lɛ dikɛ tuc jap ro̱o̱l mɛni ŋuan cikɛ riaŋ. Kä cikɛ luɔc jɔk. But mi bi ro̱o̱l mɛ bi la ni wä ba ji̱ yiɛn kä kual thor biɛli maath taap kɔk taap. Ti Trump tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ba yɛ dhil collect ba yɛ loc dee wecdun. Okay, by the way kɛn immigrant tin ti kɛ nɛy bek South America kɛ kɛn nɛy diɛl Trump kɛ kɛ ko bek kɛ illegally. Cikɛ ben in big number kɛn number one immigrant tin bek tin tekɛ wɛth kɛn Hispanic. Ŋuan ni kɛn Hispanic. Huh? They are the majority Hispanic community tin bek South America, Guatemala, Mexico, Brazil. Di ku la ruac kɛ thok Portuguese in Brazil, Guatemala, Mexico, Colombia, Honduras, all those wi̱i̱ diaal tɔni. Tëëkɛ bek ruac kɛ Hispanic. Kɛ nɛy bek loŋ kɔ jäl kɛ ciokiɛn bek Mexico kɛ ciokiɛn. Cikɛ lät diaal control kɛ ɣöö pɛy kɛ yio̱w tɔt kɛ ɣöö bi company nhɔk kɛ nɛy tɔn kɛ ɣöö pɛy kɛn yio̱w tɔt kɛ thilɛ kɛ insurance kɛ pɛy jɛ yio̱w tɔt kɛ bi kɛ ka̱n cäŋ kɛ yio̱w dhieec dee pɛy kɛ bi kɛ ka̱n. Ci kɛn economy kɛn jɛ kɛ ɣöö ca nɛy ti kul tekɛ nɛy ti tekɛ documentation ni tin tekɛ US citizen ni ti kɛ green card. Ca lät jɛ ca lät control nɛy tɔn ni. Do you think ci mi gɔaa? Kɔ cikɛ immigrant ni diaal kɛ illegal immigrant. Ti jiɛk ba ci bi illegal ku ba yi deport kä thim yi duir. Illegal immigrant lat ti jiɛk. Ci an nyuur pɛl ku di rɔ pal piny di documentation jɛ kɔ run da̱ŋ dhieec kɛ run wäl. You are committing a lot of crime. Ma ti naka naath loŋ naka yi American citizen. So ti government United States tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ku tɔm mëë dan mëë gua̱cɛ kɛ naath kɛ jɛ cɛ lar i̱ ca bi lan jɛ ni ciaŋ i̱ ba yio̱w lath kɛ this department wa cam ni yio̱w corruption. I will build the tallest wall mi ca bi luɔ̱ŋ kɛ köt. Bi yio̱w kɛ jek ni ba kɛ jek kɛ yio̱w diaal kɛn kɛ tɛk ni kɛ naath kɛ yio̱w di ba kɛ lath thi̱n. We will build the wall, tham bi luɔ̱ŋ köt ca lo̱k ɛ liberal pay na kɛ jek run diaal mɛmɛ kanɛ build kɛnɛ complete. Ɛ jɛn thuk ni problem. Ku mi kɛn the problem and then ba tall wall mi beautiful ba build tham bi cross. Kä thuk mi ca lɛ kɛ US government ku tham ben ca dee ben. But allow immigration kä United States ɛ business kɛn riaŋ riaŋ mɛ kɛn yio̱w kɛ jɛ. Ca problem ca solve. Ci southern border from California all the way to Texas. Yɛn the long border mɛ bek kɛ immigrant ni la Hispanic ni tin bi kui̱c mi through Mexico border. A jɛn gua bek kɛ loŋ. Mɛ kɛ ni yio̱w. A lot of money ti a kam raar kä federal. Ya lath kä that kind of wall kiɛ border line, southern border line. Trump ca mɛ kɛ ni yio̱w bek kɛ ni ciaŋ kuaŋ welcome. Okay. So I think Trump tëëkɛ cuɔ̱ŋ. That's why I support him. That's why I vote for him. Ku problem ba su. Ca bi la ni la business. It makes sense. So wi̱i̱ mi bi thi̱n la immigrant, you got to better yourself. Ci bi ala wun ni bi la ni criminal activity. Bi kɛ mission ti kɛ dream. Bi kɛ lat bi lɛt ɛlɔŋ kiɛ bi kɛ gɔ̱a̱r bi gɔ̱a̱r ɛlɔŋ. And then bi locda wecdun kiɛ bi cieŋ la US citizen. Cik nɛy diaal wec mɛ wec immigrant, European kɛ immigrant, nɛy ti car kɛ immigrant, Asian kɛ immigrant. Ɛn ɛ thok duëël mi bä wecdädiɛn. Thil ram la native, native ni ka thi̱n thilɛ kɛ power ca kɛ overrun. So nɛy diaal kɛ immigrant. Mɛni Trump gua̱ndɔɔŋni bee kä Germany. Immigrant kan allow Indian kiɛ white people de bä kɛ nhiam kan allow Indian bä kɛ buɔ̱m. So a wec immigrant. All right. Ci raan bi ruac ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r ni immigrant cakɔ go̱o̱r. Ɛn raan European kɛ immigrant, nɛy ti car kɛ immigrant, Asian kɛ immigrant. Ɛn raan bä wecdädiɛn mi ci native gua̱th ni immigrant. Whether bi kɛ 1,000 years ago, 2,000 years ago, 500 years ago, you are immigrant. Nɛy ti ŋuan te bä kɛ wi̱c mɛ kɛ nhiam bä kɛ illegal immigrant. Illegal kɛ bä illegal immigrant. So but they come just through, they pour their way out from their own country. Cikɛ ben wi̱c mɛ kɛ buɔ̱m kɛ te kɛ buɔ̱m. So jɛn kur guɛ wi̱c mi ben thi̱n ci rɔ pal piny thi̱n jɛn citizen ca yɛ bi jiök wi̱i̱ di bi ruac kɛ min go̱o̱ri go̱o̱ri kuäär as long bi kuäär jɛ kɛ dup di go̱o̱ri cäŋ ci jɛn president ku to become president of United States ba jɛ dhil dap rol mɛ ba dee jɛn senator. Di ji̱n mayor cirkɛ gat pay wi̱nɛ kä New York. Zoran Mamdani. Dap jɛ kɛ Kampala, Uganda. African, Indian. So cɛ mɛk to be a mayor. Maybe next move ba senator kä New York State. So cɛ dee mɛk to be president ko ba jɛ dhil dap kä United States di jɛn kɛl jɛ rɛl kä bi ji̱n kula president. But di kɔm dial di kɛ jek. But ci dia president of United States mi ca jɛ dap rol mɛ. Gaat kɔn mi ran lɛ rɛ bum wi̱c mɛ. Yes, there are president of United States mi ji̱ lɛ rɛ bum. All right, kuɛ dap kɛ rol mɛ. Cu kɔn ideal teni mi ci jek lo wi̱i̱ kä politics. And then di end up to be a senator mi ji̱ lɛ rɛ bum. Kɛnɛ mayor of city kiɛ governor of the state. Di lɛt guɔth dial di kan mi ji̱ lɛ rɛ bum ci rial kɛ cu ti education ci politics ci learn. Why not? Ca elected. Cik mi jɛ garɛ pa elect pan kɛ on Tuesday kä New York State. Ɛ jɛn ɔ. So nɔmɔ jɛn gua mi nhakɛ Trump, hope maybe the next leadership dɔ̱ŋ ba kɛn a vice president. Dɔ̱ŋ cɛ bɔ kɛ liberal, kɛ liberal leadership den bɛc. Mi dan nhakɛ Democrat, guan Democrat, no, guan wɛɛdiɛn kɛ violent community. Lat ni ti jiɛk. Democrat kɛ United States kɛn the worst. Mi cieŋ kɛ big city kɛ United States kɛn the most violent. Ŋa ko control kɛ liberal. Nhɔk kɛn problem nööŋ ta̱a̱ prostitution, gay marriage. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal cakɛ go̱r Republican ni. But bikɛ jek blue city, blue state kɛn the worst city tin tekɛ violent. Ŋa ko control kɛ liberal. Then they blame Republican for what? Kä kɛ city ni kun kui̱n govern. Whether tekɛ a Republican state, big city controlled by liberal. Okay? Violent ni diaal mi guic mec diaal kɛ ta̱a̱ kɛn diaal ni i̱ den kun nɔmɔ campaign kɛ wä bi tɔr bikɛ lɛt kɛ liberal kɛ Democrat. The most violent community tin lat ni riɛk ciɛ kɛ nak a nöŋ dhɔŋ bi kɛn cieŋ kɛ minority ni kɛ ŋuni. No. Kɛn i̱ they very smart in destroying society. Kɛ too smart. Nhɔkɛ ni problem ni ca problem solve. They create problem after problem. And then bi na cieŋ kɛ problem. Jɛn a go̱r kɛn kɛ business, a benefit kɛ kɛ. Jɛn a go̱r kɛn ɛ bi na tek riɛk. All right. So that's why mi ji̱n mi la bo̱r kɛ Democrat, I think you gotta learn US politics very deep. Ŋäcni the meaning to be a Democrat and to be a Republican. Bi ŋa̱c Democratic Party bi understand. Sometimes tëëk ti nyi ŋuan ci bi nhɔk ti bi böt a gɛn kɛ ti tha̱a̱ŋ dit bi böt kɛ. The same thing to Republican. Ku sometimes yɛn kul guic mi dan bi an cuɔ̱ŋ mi dan kun ɛ support Democrat. Oh, go an Democrat. No. Cɛ rɛ ben tend to be independent minded. I'm voting independently. Bä vote kɛ Republican cɛ guic gɔwkɛ. Bä vote kɛ Democrat cɛ guic gɔwkɛ. I'm not 100% Republican or Democrat. I'm liberal minded. I'm an independent voter. Cɛn vote kɛ party line. Vote kɛ wu ram mɔ wee gɔaa. Bä bɛk rɔn bɛ guic. Bä kɛ pɔl palɛ bä nyiŋ kuɛn. Bä ruacdɛ bɛ liŋ kä YouTube kiɛ campaign. Ɛn kuɛ campaign yɛ bä ruacdɛ bɛ liŋ mi ca tekɛ time. Before bä kɔn vote kɛ jɛ. I'm not voting kɛ party line. Vote kɛ raan kɛ ruacɛ latdɛ. All right? Jɛn kui̱ bo̱ri kɛɛliw guic ni cä kɔn ti background cä ŋa̱c. Bä tik. A Republican, a Democrat, I don't care. Dee guic ram gɔaa bä bo̱ri. That's why I'm independent voter. I'm not a Republican. I'm not Democrat. So, and liberal minded, some too. Again, ki conservative minded as well. So, cä ŋa̱t dee cä change my political standpoint, ta̱a̱ kä United States gua cien cuɔ̱ŋ kä party kɛl. No, an independent voter. Cän vote kɛ party line no more. Kɛ politics mi ci liŋ. Politics mi ci liŋ di guic lɛw ni ti ji̱ kɛ kac mi di̱i̱t. Ŋuan ni kac thi̱n thil tuɔ̱ŋ mɛ thi̱n. Kiɛ thuɔ̱k kuëë di la high percentage a kac. Thuɔ̱k a very, very small percentage, maybe less than 10. Oh, nyɛ wä kɛ ji̱n independent voted. Okay. All right, tɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So banɛ pek ɛnɔ kɛn ɛmɔ. Mi wä kɔn kä South Sudan. Kiɛ before bä kä South Sudan, a lɛ mi bɛ tuɔk kä Ethiopia. Kä Gambela politic. Okay. Mi ci raan a liŋ kɛ bɛr ni wan gɛ Bol ruac kɛ Gambela kɛ ruac kɛ South Sudan. Country in ku support. I'm a Nuer. Gambela a Nuer populated region. Any issue kä Gambela, I will talk about it. Wa kä South Sudan, yes, Nuer are there, big number kä South Sudan. Represent the Nuer community. Nas News Network. That's in my show. Any issue mi tuɔɔk Gambela bä ruac kɛ kui̱dɛ. Anything mi tuɔɔk South Sudan bä ruac kɛ kui̱dɛ. Kä Western world, USA, Canada, Australia, UK, or France, anywhere in Europe, bä ruac kɛ kui̱dɛ. Kenya, Sudan, Egypt, Libya, gua̱th diaal a ci Nuäär tek issue thin a cä liŋ. I will air the issue. Ba liŋ nɛ diaal. So mi kui̱ci media, media cɛ cover ni kɛl. Kuɛ cover ni ti nyuan. All right. Ci show dɛ ci duŋ bɛr mi ruac kɛ Gambela ni ciaŋ ruac kɛ Nuäär topic diɛn Nuäär, Nuäär, Nuäär. No, that's not my show. Ko thilɛ bar mi ci Nuäär ba appreciate. Ikɛn ni ciaŋ bä kä media Nuäär tɛnɛ, Nuäär tɛnɛ, Nuäär tɛnɛ. When in fact, Nuäär gɔaa ni jɛn kä bar. Bar jiäk ɛlɔ̱ŋ. Wan tiɛɛl kä. Mi nhɔk ni rɔ. Mi criminal. Mi terrorist. Mi human animal. Okay? A jɛn kul guic Gambela thilɛ security. Every time. Cieŋ na every season, every year, every month. Cieŋ na insecurity kä Gambela. Ŋuan ni Nuääri. Nak na kam dumni every single day. They working hard to control job kä Gambela. Ciɛ wec wecdiɛn. Thilɛ kɛ sense of reality. Thilɛ kɛ democracy in blood. Thilɛ kɛ mi cɔal forgiveness. Thilɛ mi cɔal ɣöö ŋu. Ti diaal lat kɛnɛ kɛ cariɛn ɛn tɔt ɛn ti wi̱i̱diɛn. When in fact wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ change ti na kä 21st century. Not 20th, not 19, not 18, not 17, not backwardness century. Ti kɔn kä 21st century. Wä na kɛ wä nhiam. Ŋi̱eth lɛ ben rɔɔdɛ ci ta̱yɛ wal. Gambela ci ta̱yɛ wal compared to Mengistu time. Ci ta̱yɛ dan. And it will never go back like that. The next prime minister will become a different too. Bɛ ben kɛ style dɔ̱diɛn. We are growing. Gambela ɛ state kä Ethiopia. Kiɛ region kä Ethiopia. Ɛn raan dee rɛ cieŋ thi̱n. Bi kä Amara kilil, bi kä Oromia kilil, bi kä Tigray kilil, bi kä any corner of Ethiopia. Bi dhil cieŋ thi̱n. Ɛ wecdu. Bi kä South Sudan tiɛ ji̱ bɛ cieŋ kä Gambela, tiɛ ji̱ ca ji̱ go̱o̱r. No. Bɛ cieŋ kä ba protect. Bɛ interest bɛ bin lat. Bɛ bi cieŋ peacefully, go̱o̱rɛ lat kɛ ca thil, then bɛ lat bɛ jek tham lo̱k. Yɛn wɛl ɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti la cual kɛ bɛr kɛ terrorist. Jɛn tëkdiɛn, jɛn bɛlɛdiɛn, jɛn wɛy ci nɛ ciɛr kä cak jɛ. Thilɛ kɛ ciaŋ mi gɔaa rɛy tëkädiɛn. Ruac kɛ ni ciaŋ mi wi̱i̱ cio̱w ni kiɛn ni ciaŋ ruac kɛ Nuäär, Nuäär, Gambela, Nuäär, Nuäär. Gambela duŋ thilɛ Nuäär cɛ dee Gambela mi a kɛ ta̱a̱da. Refugee te bek kä Gambela kɛ long time ni during Mengistu. Kɛ kɛn jak Gambela jak gɔaa. Cari Gambela, cari Gambel tec kɔn a wä kä duel wal a wä kä airport. Lat kɛ nim kɛ refugee money. Mi thil ni te bi ji̱ kä Gambɛl, thil mi cɔal Gambɛl la ca diaal kɔn la te Gambɛl. Nɛy riaal te riaŋ kä Gambɛl. Riŋ kɛ refugee. Buny diaal te lät kä United Nation is because of Nuer refugee majority. Mi thil refugee Gambɛl cɛ daa thi̱t ki state mi gɔaa. Ram mi lo̱k refugee kui̱ ɛmɛ lo̱k. Ni puɔ̱ny bär tin ŋuan lät kä UN, lät kä ŋa pɛy ɔ, yik pɛy Nuɛri, tëëkɛ bär ti di jek ti big number kɛ refugee, kui̱ kɛ ba tëëkɛ refugee. Bär diaal tëë cieŋ tëë lät kä ŋa kä United Nation ni kɛ long time, ni during Mengistu until now. Cikɛ lɛt, cikɛ pɛy Nuɛri. Mi jiɛk refugee, why we apply kä United Nation kä Nuɛri are the majority. Tin tëë kä Gambɛla. Nhɔk ni yio̱w, nhɔk ni lat, kä lo̱k ji̱k nɛy ti kul pɛy. Ci ni mɛ ci wi̱c mi tɔt. You got to think like a human. Mi lo̱k naath cu lät kä department in kun a la hire. Ku ram lät kä United Nation kä Gambɛla ni diaal kun a hire kä Nuɛri, ku Nuɛri kä la refugee tin kun a la pɛy. Buny diaal. Tin bikɛ kilil ni kiɛn diaal. Bär diaal ni lät kä Gambɛla. Näk yɛn Nuɛri kä pɛy Nuɛri. Ci riaŋ kɛ niɛm Nuɛr, i̱ Nuɛri jiɛk a cay dee ciɛn. Raan mi luk i̱ jɛ, ci bi lät kä department ɛn. Ɛn kuɔl control. Bi lät kɛ lat dɔ̱diɛn. Gambɛla thilɛ problem as Gambɛla. Nuɛri thilɛ kɛ problem Gambɛla, mɛn Buny thilɛ kɛ problem. Problem kɛ bär. Kɛn the problem ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Ca na näk, näk kɛ naath. Tekɛ leadership, näk kɛ naath. Cikɛ tekɛ kuäär, näk kɛ naath. Ku yɛ lɛ go̱o̱r ŋu. A cäŋ ca rial kɛ federal government ni kual ɔ nyieny kä ro̱o̱dun thilɛ ma kɛl kɛ ba lony. Dee kɛ puɔ̱t kɛn diaal kɛn bär kɛ cikɛ dee yieth kɛ Nuɛri. Kä go̱o̱r kɛn ko̱o̱r kä ca ko̱o̱r luɔ̱ŋ. Nɛy tɔ̱ni bak tɛmɛ di. Ɣöö kɛ terrorist. Kɛ human animal. Cikɛ human being. Kɛ human animal. Kä kɛ terrorist. Mi ci ciöknikiɛn ci wä guɔ̱ɔ̱r kä social media amäni Clubhouse. Thilɛ cäŋ kɛl mi dee kɛn Nuäär ni̱i̱m min pɛl kuoth kɛ kɔn. I̱ wä kɛ mat kɛ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ gɔwnikɛn, i̱ Nuäär i̱ jiäk. For sure, duŋ ti yɛn kɛ brain human ti gɔwni Nuäär, ja̱a̱ŋ kɛ Nuääri. Cäŋ wänä Nuäär wi̱i̱ kɔam right now, dee bɛr in wan dee kɛ ben kä big top position. A dee kɛn make to presidency. Kɛ Nuäär, kɛ lɔc Nuäär in gɔaa. Kɛ fairness, democracy, protection, minority right. Ɛ Nuäär bi rɛl kɛ South Sudan. Ɛ kɛn dɔ̱ mi ci inɛ nɛ mi ɛ kɛn ja̱a̱ŋ teni kɛn kɛ buɔ̱m puɔt kɛ Nuääri. No, thil ja̱a̱ŋ mi puɔt Nuäär, Nuäär puɔt ja̱a̱ŋ puɔt bar. Kɛ dup diaal. Ɛ ja̱a̱ŋ mi puɔt Nuäär ɛŋu nööŋ ɛŋu gaŋ dee Uganda. Kui̱ yɛn ɛ gaŋ dee Uganda. Cikɛ dee cuɔ̱ŋ their own defense kɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kä ro̱o̱diɛn thil Uganda. Cikɛ dee tek dee kɛ puɔt kɛn diaal. And yet tekɛ kɛɛl kɛ tha̱a̱ŋ Nuääri is still dual kɛ kɛ Nuääri. Bär mi kuɛɛnikiɛn ci mi ŋuanikiɛn ku thilɛ kɛ human right, thilɛ kɛ democracy, thilɛ kɛ good culture mi dee kɛ nɛy kɛ kiɛn to assimilate to be in Anyuak. And that is the fact. Bär cik bi mi ŋuan bi dunin wä kuɛɛni Gambɛl kɛ next 30 years kɛ next generation. Thilɛ bär bi di thin ba diw ni kɛ mɛ ran guay bär kɔn cieŋ thin. Ba Nuäär majority state kiɛ city in Gambɛla. Ɛ thuɔ̱k. Min näk kɛ naath kɛ jɛ min wiee kɛ Nuäär ni ciaŋ ɣöö thilɛ kɛ population to deal with Nuäär population kä Gambɛl. Thilɛ kɛ ciaŋ mi gɔaa mi dee kɛ ni kiɛn ja lɛl anɛy ti gɔw. Thilɛ kɛ ciaŋ mi gɔaa te ni kɛn kɛ ciaŋ mi jiɛɛk piny wi̱du ɛn Anyuak zone. Nuäär ti ya nööŋ piny wi̱du nööŋ kä South Sudan cikɛ ji̱ Ethiopia kɛ Nuäär South Sudan. Immigrant kɛ refugee ti nööŋ kɛ United Nation. A contract between federal government of Ethiopia kɛnɛ United Nation. Ci contract between Nuer and government of Ethiopia. Kɛ refugee ti ca contract ya tha̱a̱ny between federal government of Ethiopia kɛnɛ United Nation. Kɛnɛ UN. Ca nööŋ kä Gambɛla kilil. Dee kɛ naŋ ɛn zone. Ɛ Nuer zone, Majangɛ zone, Anyuak zone, anywhere ca locate federal government. Dee kɛ status in kɛnɛ tɔnɛ. Instead of dee kɛ Nuääri tin tekɛ piny dee kɛ lɛl a dee kɛn a bɛr. Thilɛ kɛ ciaŋ mi dee Nuäär lɛl. Thilɛ bɛr ciaŋ mi dee Nuääri tend to be an Anyuak. Thilɛ kɛ. 'Cause they don't have democracy. Thilɛ good culture. Culture of violence, of killing, of hatred. of Tiɛɛl. Yɛn tekɛ kɛ. Pinyudo mi ɛ Nuer zone. Bɛr in ŋuan bɛ kä South Sudan ca station kä Anyuak kä Nuer zone kä Pinyudo. Kɛn bɛ diaal tɔn di kɛn Nuer kɛn diaal. In less than 1 year. Kä ciaŋ gɔy. Di kɛ moc kɛ lɛn. Di kɛ moc kɛ bɛla. Di kɛ kuɛn kɛ nyɛ Nuɛri. Kɛ di kam kuääri. A thuɔ̱k ŋäc kɛnɛ. Ko jɛn culture Nuäär, jɛn life Nuäär. Nuäär thil ram ca̱a̱ny, thil ram lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ci ben kä Nuäär lɛn ba ji̱ ka̱m, ba nar gɛy ba ji̱ ka̱m kɔm. Jɛn kul guic mi wi̱i̱ kä kɛn bɛ mi kui̱c kɛnɛ. Nuäär diaal tin bä buɔ̱ɔ̱m mi guic yɛ Nuäär tekɛ power. Tin Nuäär community. Ri̱wdi diaal cikɛ 100% bi lɛ Nuäär. Bikɛ kɛ Bɛr, bikɛ kɛ Diɛŋka, bikɛ kɛ Murle, bikɛ kɛ Culuk. Amɛn buny. But kɛ Nuääri. Mi guic ta̱a̱ United States mɛ bek wi̱i̱di gööl. Ɛ jɛn ta̱a̱ dee dɔp kɛn ni culture ni car kui̱ kɛnɛ. Ɛ riwdiɛn mɛ dee jek tëë kɛ Nuääri kɛnɛ other culture. Bär kɛ ni di thil luɔt cär kɛ car ma tɔt ɛ kɛn dɔ̱ ɛ kɛn ni bi ni cieŋ kɔrɔ. Ko jɛn ɛ kɛn nhɔk ni cianiɛn kɔrɔ ci na ɣöö bi puɔt. Ci na ɣöö bi tɛɛ jɔk bi ruup. Ala animal cikɛ human. That's why cä kɛ term kɛ animal cikɛ human being kɛ human animal. Kɛ mi ci kɔn ɣöö mi ci na ɣöö rɛy ruɔ̱ɔ̱m mi te ley thi̱n guɔr thi̱n kɛn guic bikɛ puɔ̱th bikɛ jiɛɛn bikɛ tɛɛ jɔk. Bikɛ lo̱k gua̱a̱rdiɛn kiɛ gɔ̱a̱n mi na thiëëk bikɛ tɛɛ jɔk bikɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱m. Jɛn ta̱a̱ bɛr. Ci na ɣöö ba mun bany piny bɛ duɔth kɛ Nuäär. Ɣöö kɛ mɛy kɛ nɛk kɛ mɛy thaar mi na lɛ ɣööth kɔɔriɛn bikɛ lo̱k puɔ̱t ba lɛn ka̱n. Jɛn kual lɛn lɛ ka̱n kɛ gua̱a̱ bɛn wal kɛ gua̱n dɔɔn kɔ. Kɛ lɛn mi ca bany piny thi̱n ca duŋ nɛn ci duɔth kɛ jɛ. Ci lɛ ŋuɔl a duŋ bɛr. Bɛr ci kɛn ŋäc piny ba ci na ben kɛ new century, 21st century ti kɔn rut ni 25. Kɛ 21st century ci kɛn understand. Näk Nuäär mi lɛ na ra bar ko kiɛ ciɛ na joc ko näk yɛn kɛ ni ciaŋ kɛ nɛy di ci kɛn kɛ näk. During Mengistu Haile Mariam, during Meles Zenawi, during even current Prime Minister Doctor Abiy Ahmed. Ci kɛn nɛy ti kulɛ näk kä Nuääri kä still ci Nuääri ci kɛn thuk kɛ lia̱a̱ kä ci kɛ rɔ bar. Mi kɛ nɛy ti kɛ brain, the only way bi Nuääri control kɛ bi Nuääri bikɛ gɔw kɛ ji̱. Ci ɣöö bikɛ näk. Mi go̱o̱ri bi Nuääri bi convince bi thuɔ̱k bi lat kä bi cieŋ kɛ gɔaa. And then bi Nuääri bi convince bi Nuääri bikɛ kɔc thilɛ mi kɛ lat kä ji̱. Diri kɛ win la nɛɛku. But mi ci ka̱n ni jɛ wun ɛ bäkɛ näk kɛ Nuääri. Moc rɔɔdu kɛ riɛk, ci ni moc Nuääri kɛ riɛk. Ji̱n moc rɔɔdu kɛ riɛk. Gua̱a̱ ca Nuäär näk thi̱n cieŋ Nuäär already, cieŋ ka̱n puɔ̱r wal bal puɔ̱r tharkɛ. Kui̱c bäärä. Nɛy tini kɛ nɛy ti teti. Refugee ti ca station kä Nuäär kä Anyuak zone ŋuc, instead di yɛn näk nikɛ. Di yɛn kɛ lɛl anɛ kun di yɛn ŋuan. Ko number run cɛ bä mun ŋuan, kä cia bä mun ŋuan ko dap yɛn kun nan, kun bar kɛ mɛn diɔk. Cia bä mun ŋuan ko kui̱ yɛn ciaŋ mi gɔaa. Bia wee kuɛɛni ciaŋ bi duɔth ni pua̱nykun purely ni Anyuak. Pua̱nykun kä ro̱o̱dun cia ni min ŋuan society kiɛ culture kiɛ do̱r mi ŋuan ni. Cɛ ŋuan kɛ ɣöö dap na alɔŋ. Ŋuan yɛn kɛ ɣöö bia ni kiɛn a, bia yɛn kɛ assimilate to be into your own culture, into your own community. Bia kul ŋuan. A yɛn wä yɛn ŋuan kɛ Nuääri. Gambela and Nuer populated region kiɛ city as Gambela city. Idea, Anyuak idea of killing Nuer kam dumni. Bi kuɛɛni bɛr ci Nuer bi bar. Nuer cikɛ bin cikɛ ni jiɛn. Mi kɛn kɛn lar bi jiɛn kɛn. Thilɛ mi di na jiɛn dee wecdiɛn Gambela wec Nuer. Di kul wuni wecdu. Gambela ca lɛl i̱ tëëk Anyuak zone tëë Nuer zone. I̱ ci mi na ben gɔaa ni bɛr wä ni bia wä thi̱n ciɛ dhɔrun. Region kɛl kiɛ kilil kɛl kiɛ state kɛl. Bia thith ni jiök ca yɛ go̱r gua̱a̱th mɛ wec ni wecdiɛn cia mi lɛ wec ŋu. Addis Ababa Oromia kilil. Tëë Oromia kilil. Nɛy ti cieŋ thi̱n te ni Orom thi̱n. The same thing to wër Amara kilil kä thil ni kiɛn di cieŋ ni kɛn thi̱n 100% purely. Mɛ mɛn wër kä Tigray. Benshangul di cieŋ ni kɛn nɛy tɔk thi̱n te nɛy diaal thi̱n ko jɛn the same Ethiopia pik di gua̱a̱ cieŋ thi̱n go̱r ci mɛk bu cieŋ thi̱n kɛ kilil mɔ. You have to go and stay there. Bɛr kɛ human animal kɛ terrorist. Ti Gambɛl cɛ dee te development. Ko cieŋ na kɛ pier ko kuan na nɛ kam dumni. Nɛ kɛn Buny nɛ kɛn Nuääri. Thilɛ kɛ ciaŋ gɔy ɛ ji̱n kul guic dhorkiɛn ki lɛndiɛn almost ji̱ kɛn kok Buny. Kɛ yio̱w ti tɔt ti wu bär ma̱a̱n kɛ kɔaŋ. Bɛ wä yɔ̱ŋ. La kɛ mut la wä ŋuaŋ ni jiath kɛ wä ma̱a̱th kɛ kɔaŋ. Bɛ kul wä luc run mi piny bak kɛ kɔaŋ yio̱w bɛ kul bɛ bany jiök nɛ nɛ nyiɛ. Wä rɔ jiɛ kakdɛ. Bɛ buɔ̱ny dueecni kiɛ bɛ näk. Kä warɛgak ni cɛ kam mi cɛ kɔk ni mɛ lɛn ni cɛ lɛ ŋuɔ̱t a lɛn du. And then ba ni wun ma kɛl kiɛ ba bi duec. Ca lɛn diɛn ca naŋ kɛ wi̱c mi tɔt. Inhɔk kɛn ni Buny the Nuääri. How do you know ni ci cia ti kɛl? Culture wun ciɛ kɛl. Bɛl wun ciɛ kɛl. Cia thiee. Buny dee kul gɔwni kɛn dee kɛ Nuääri kɛ gɔwni Nuääri. Ɛ tëëkɛ nyɛt bɛr ti ca kuan ɛ bɛr ɛ Buny. What about nyɛt bɛr ti ca kul kuan ɛ Nuääri kɛ gua̱a̱ bɛr ni kɛ long time? Nuääri ti ŋuan ti ji̱ keny tin tekɛ Gambɛla. Di lar 15% ŋuan kɛ bɛr. Bɛ lɛ diɛn. Buny ci kɛn bä kä Gambɛl kɛ nhɔk kɛn bɛr. Kiɛ nhɔk kɛn Nuääri. Buny bä kä Gambɛl go̱o̱r kɛn lɛn dan ca thram go̱o̱r kɛn bar kiɛ buny kiɛ Majaŋgɛl thram nhɔk kɛn. Nhɔk go̱o̱r kɛn lɛn. Ba ro̱o̱r yɛ bɛr jɛn go̱o̱r kɛn. Kur lɛn jɛn go̱o̱r kɛn jɛn kul guic kua lɛn lɛ kɔk. I̱ cä wä Gambɛl kɛ 2022 i̱ jiök na ni itini. Ca dee kɛn rɛn ni lɛn ca dee kɛn lɛn ni kɔk ko cikɛ ni wäŋ ni kɛn bek kɛ go̱r kɛn lɛn thil mi go̱r kɛn ca Buny ca Nuääri go̱r ca bɛr go̱r. Bi kɛn ben kɛ division ko bɛr kul tekɛ issue kɛ Nuääri kɛn bɛr kɛ Nuääri bi tekɛ issue bi kɛn kul i̱ settle bi kɛn cukɛn hiath piny bi kɛ lɛn thuk. Jɛn bek kɛ. Jɛn kul guic bɛr lät kɛ Buny kɛɛl kua Nuäär lɛ miɛt kä Gambɛl. Ciɛ nɛnɛ bɛr i̱ gɔw ni Buny. When in fact Buny bikɛ division ko bɛ Nuääri kɛn bɛr bikɛ tekɛ deep division and then bɛ tekɛ wee ba lɛn ba kan. Ci mi lar kɛ nhiam lɛndiɛn almost cak thuk Buny kɛ kök. Mi bi kä Nuäär dhun bumɛ loŋ Buny la put ni jɛn gua̱a̱ mi lɛt kɛ duel dee Nuäär la put ikö thilɛ mi jiäkä. La kɔk ni lɛn bɛ kut kiɛ duel bɛ kɔk. Ku ŋäc ciaŋ Nuääri bɛc. Kɛn wiaŋ ŋɛt Nuääri kɛ the worst. Ni luɔ̱ŋ a ko̱r ŋäc kɛn future. Kä thuɔ̱k. Lɛn ɛ duŋ generation. Ɛ cäŋ ci lɛn kɔk kiɛ dundu ɛ duŋ next generation ba preserve. Ku kɔn ni diaal ben a li̱w lɛn ɛ permanent thing ba til kɛ next generation ca kok raan. Mi wër kä Oromia kɛ lil mi ba inhok lɛn bee kɔk. Oromia kɛ lil tëë Gambɛl mi tëë kä bɔrɔ Gambɛl ri kɛ lil. Wi̱i̱ kä Amara, anywhere kiɛ kul kanɛ jɛ Oromia kɛ lil. Wër kä gɔrɛ Jimma kɛ Addis kɛ any city kä Oromia mi bi lɛn bi kɔk. Ni ɣöö bi duel kɔk dee ka̱m ji̱ dee nhɔk dee ca nhɔk. Cäŋ kiɛ kɔk dee ruun dee yim tuɔɔk duɔɔk dee wä duel te dee yiëë ku dee dik riaak. Bar gua̱n ka yɛ cɛ thuɔk lar thilɛ bar ko thilɛ terrorist community mi la thuɔk lar. But we admit always kɛn blame ni Nuääri kɛ problem diɛ. Bar ni.